Рахмат. Ассаламу алейкум, хамагашмисле. Бугун Россия заказом забар. Намашага постельный бельёна ямза. 100% хэбэ кызлы бу. Кейген мана мамна касыдан бар. Бу полностью гипюрлы. Жудаям чурали, нежный модель. Крем ранги, да? И кейген мана мамба 11 парчамзадан бар. Бунаям качызу асы, жудаям яхшманы корген илэдэй. Кызлы бу сарпаге. Жудаям чурали. Товар. Кейген курбан олурум аны. И кейген мана мамнака 3,5 метрли дастырханларымзадан бар. Ва буны 12 та салфеткасы бар. И кейген бундан ам бар кызлы. Буням 12 та салфеткасы бар. Полностью гипюрлы, жудаям чурали, нежный. 3D салфеточкалары көрген елі де жүдәем ежіне дастырхон елі дастырхон еліні көрке әнім әмдіға тұрады дастырхонды орталардығы гипюрлеріне ішләнген моделі шоттанам көрселі болады жүдәем чуролі тейдігілері жүдәем ежіне үйәлтірмейдіген дастырхонладан дұсам болады. Кейін қызлы мәне мәмдіңі банны юз ба қол сочығымызы бар. Бұям 100% пақты качествамызы әжайып. Кейін қызлы мәне мәмдіңі бамбы көй банны қалат бар. Пупиланы ке біләсілі жүдәем зор фирма бұ. Ба мәне мәмдіңі келінімізі ке банны қалатымызы бар. Арқасыдан көрселен болады қаны қалыген. Гипюрлары мұн. Просто пакет ішіде ұшан үшін ялтыраватты пакетіні ашқым кеме апты қызлы. Әлі машинға жүдейім. Чырарын нежлі. Өзіне гипюрлардың әм көрвасылы. Жүдейім чырарын. Бұны расмай ғойкен, мұнен көрсетмек үшін. Кеген қызлы. Мамытты 50-ге 90. Анақа сочығымызы бар. Бұям сарпыге болмаса болмейдіген анақа сочығымызы да. Кеген мәне Джереми бар қызлы. 6 тәлі гипюр. Жүдейім нежіне ба чурайлы. Бұны нарқы 595 лира. Кеген анақа панделік, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье сочығымызы. Бұям болмаса болмейдігенімізі. Бұям Түркияда ішіліп чықарылады қызлы. Премиум. Чекілесені. Цветочный дизайн деп өзілген. Көргенлік. Селин Хом коллекшн екі бұл. Жүдейім. Чуролей. Анамын бұтта. Нақылып. Қол әселі бұны сарп елі де соғақ әселі болады, қайнан еліге, қайны сені еліге. Қол әселі өз елі ішілік әселі болады. Мәні қызалағым сіліге. Салам. Малекім әсалам. Адасын әркес. Әшіледің олынды қызлы, егесіге бұйырсын. Көрген елі де жүдейім. Чуроли сарпа еғдей. Аллах ке аманат болейлі, өзілі әқтіят қылейлі, сілеген насып қысы, иншаллах.